ndiye ndithande ukuba ndizohlwaye phambi kwabantu bejongile. Ndenza impazamo enkulu apha xa ndinga-acknowledge igosa lesekethe kwakunye nomvangeli uMagcobo. Kodwa brother Tafane, xa ndisiza kuwe mzalwane wam ngokuxelela nje isitori, ukhululeke mzalwane. Uyabona uYohane uMbhaptizi wayehamba nabantu endleleni, kodwa abantu babejonge uYohane, kanti uYohane yena ayikabi nguye lo uthunyiweyo. Yiva xa sithi uYohane xa sida ukhonowo abesemva kwam oske waphambi kwam ngokuba etancu yena kwabahlabeli lulungiselela 249 umzalwane asonele ngaphambili